Bismillahirrahmanirrahim. Mele Muhteser Lütkan fi Ulumil Kur'an. Tamam. Mele Eyüp, dersa Mele Eyüp'e. Ku em bimirin Mele Eyüp, kêlviya godarî bikî. Tamam. Bi dua ji me mecbîr bînî, Fatiha ji me xwînî. Tamam. Ku berî me nemirî belî nabe. Muhteser Lütkan fi Ulumil Kur'an. Mele Eyüp. Tamam. Ulumil Kur'an, İtkan a Suyuti heye. Suyuti el İtkan fi Ulumil Kur'an çend cilde. Veya hinkî ji wê top kiriye, girtiye, yani bu pir kin, pir tabi pir kin girtiye. E tabi mervan ulumul Kur'an'a nikare teva bixwîne. Ya en azında ewa ewa yani bi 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 ew ê yani ewa bi giştî xwe mervan kî jê çêdibe. Tamam. Ji bo qasî me got inşallah em vêya bixwînin. Vêya me bi Tirkî xwendiye. Türkçesi kayıtlıdır. Türkçe dinlemek isteyen dinleyebilir. Sen alt yazıda da yazacaksın bunu. Tamam. Bunu da Kürtçe okuyacağız. Belki Kürtçe dinlemek isteyenler de bunu dinleyecekler. Tamam. Yoksa Türkçe olmasaydı Türkçe daha fazla dinlendiği için belki Türkçe okurduk. Ama Türkçesi var zaten. Yani artık Türkçe okumaya gerek yok. Şimdi muhtaser itkan fi ulumul Kur'an li Suudi. Yani o itkanın Suudi'nin. Bu muhtaser onun değil diyoruz. Anlaşıldı mı? İhtisar ve ta'liq Salahuddin arkadan. Bunu yani ek veya ihtisar ki diye, kin ki diye, onun ki ta'liq ve keseri binin ki haşiye hene bir insan diye Salahuddin Edem kayaki Filistiniye. Darun Nefais أو جي طبعية جميع الحقوق محفوظة أو خوي ويقوتي إيكو طبع كريه بإذا دار النفاس واد بإذا طبعتي ونشي والتوزيع يعني دار النفاس هات جبو في في عين في عين أوية أفيه في جي في عيني أو بيه يعني وشانا الفرشي بيه دار النفاس وطبعة أول 1405 1405 هجري. وطبعا دواجي حاصل 1407 يعني زوداي. تمام. أنا 1400 kaç هجري؟ 1444 1500 Hasıl 1440 geç, yani geçmiş herhalde. El mukaddimat mukaddime yani işte evveli إذا هنا مثلا إهداء ya hediye ki kaç kira hediye ki direce hediyevi. Sayfa kesiri. Müvafıkayın. و تیه إهداء yani berif o hediye بكشن كارا. Çünkü adeti müellifa kitabı xu ew ithaf değil Türkiye bejin ithaf. İthaf ediyor. Yani şengara ew dike. Peşkeş dike hediye dike. Dibe el ihda Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd xeda rabe Rabbi alemiye. Rabbi tamamı alemiye. Salatu selam ser meznime Hz. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem be li ser alivi be mervivi neskivi ve ashabivi oy tabi'i. Tabi'in tüne buna me ali am kina. Ce makamı duayı da al am. Ce oy tabi'in şu heye. Me al hamd bikin gora makamı. Ser ehlivi, akrabayi nezik ve ashab şu zaten havali ve tabi'in tamamı tabi. Ve ba'd pişti hamd ve salati fakat derece nasu yani وها كنا أصول كنا عادات إنسان سر على إهداء كتبهم وتقديمها إلى من يحبون أو يقدرون أو يحترمون. كتاب يخ هديتكن وتقديمتكن پیشکشتكن إيك جوان حستكن إيك تقدير وان تقديرتكن إيك saygı dedim وان نوري يعني حرمة وان تقرن شوان را إهداتكن ورا عادة شيء والوقت الذي قضيته كله مع كتاب الإتقان للسوتي أو زمانكم تف درباسكر كتاب الإتقان السيوطي را كان يذكرني في كل لحظاته وأوقاته تينا برامن هر آني دا هر وقتی دا بأخي الشيخ محرم عارفي. ذي برايم تينا برام الشيخ محرم عارفي الرجل الصالح أو زلام الصالح الذي حفظ القرآن. قرآن أزبر كتب وعشقه وعشق القرآن بو وارتبط بالقرآن وزلقان بو. تمام بيغا جريداي بو. فكان أول من ذكر في صيدا بمعاني القرآن العملية يوم وقف في وجه الطاغوت الإسرائيلي إسرائيلي يبلسم الجراح ويلملم الشعث ويربط على قلوب الناس معناه كنورن. فكان أول من ذكر في صيدا إلك إيكو يعني دا bir ani صيدا صيدا جيكي فلسطين زاني بمعاني القرآن العملية معناه قرآني إيه عملي إيه براتيكسل. يوم وقف فجي طاغوت الإسرائيلي رواك سكني لقارشي أو طاغوت إسرائيلي يبلسم الجراح جرحى يعني برينا إلاج تكر ويلملم الشعث تشتي الحج بلابوي داني أراكي ويربط على قلوب الناس قلبي إنسانا. Girê dida yanî quwetê dida wan, huzûrê dida wan, cesaret dida wan. Bi besmetîn we kelîmetîn we yek hem bi ewa xwe ne were bi tebessuma xwe, bi xeberdana xwe, bi destê xwe. Fêm dikî? Fekane en elqel eduwel yehûdî el qebd aleyhî. Tabî ku ser qarşî wan bû, ev dijminê yehûdî jî îca wî qebz kir. Yanî wî girt. Roja 23 Rebî'ul-Ewwel 1404 ê Hicrî, 27 Kanûnul-Ewwel, Kanûna Ewil, 1983 Mîladî. Û ew dehew sicûna û kir wî kir ewê xwe. Kir hepsê xwe. Girtîgahê xwe. Thumma neqelehu ila mu'teqeli Ensar pişta wî neqil kir bal girtîgaha Ensar. Me îxwanî tevî hevalê wî yehmilu enna we yudafi'u dûnena wî ji ber me vê dawê hilgirtibû û mudafaa me dikir we yerfe'u sewtehu bil Quran dengê Quranê bilind dikir ellezî ehebbehu Qurana ku jê hez kiribû we eşeqehu aşiqî û wertebete pê û pê ve girêdayî bû. Fe îlâ exî el mucahid îşte ji bal vî birayê xwe yê mucahid fekellahu esrehu Xweda wî ji êsîdiyê xelas kir behsa wê çaxê dike we ketebe lehu ecrel amilîn jê re xêra ê ku emel dike ji bo Xweda xêra wan jê riyas ke we cezahullahu anna xeyrel ceza ji pêş me ve Rebbê xwe Rebbê alemê en mukafata baş bidê îşte bi bal vî birayî bedel jî île şêxî Muharrem Arifî Uhdî kitabî hada qurbûne uxuwetîn we wefa. Ez kîdayet dikim vê kitaba xwe ku bihayê biratiyê û wefayê. Tamam. Bel erbûnê mêzeke. Hediya biratiyê û wefayê. Ne hediyê. Hediye. Erbûn, kabûn. Eh, kitabı hazır. Dazarê. العربون بوزن عرجون والعربون فتاتين والعربان والقرآن تسمي العامة الأربون. أعطاه ذلك. يعني في أواخ في هدياخ في داناخ عطايا يعني. معنى داينة استعمال تمام. إذا أعطاه ذلك عربان إذا أعطاه ذلك عربون. Ne diyor da? Başka tercüme müzik. He? Arabun, Arbun, Arabun Fatma. İyi. Yani wek hediya biratî û wefayê, wek deynê biratî û wefayê. Yani heqê wê asal mana heq kitabê fiqê de beyul arabun heye. Beyul arabun yani heq ziman. Yani te tiştekî mesele o te pêşin didî ya û ca meşe pişat bê ez nakirim bê naz bê nadim te gêrî nadim bên heqê zimanê te bikon te bê te kirî tu ana bê vazgeçmiş bê ez bê ew ê nadim. Ev dibên çi ew jê re dibêjin. Pêşinat ki distînin. Kapora? Kapora. Eşinat Seyda. Kapora se mana kapora. Yani icab eja asas ya li vir yani ji bo ku ew ew e ya wek heq ziman e ya. Yani heqekî yani weka ew heqê vê biratî ye, heqê vê wefayê est. Kapora vermek. Asıl bu yam zaman bu bu belki manekî ew ê de. Ya vay gozat. Bu belki manekî basa ew e yani ew ben ew wê dana wê. El muqaddime. Mana muqaddime wê. El Kur'anul Kitab Kerim Kitabullah. Ne var ya? Kur'ana Kerim kitaba Xudayê. Ve wahyuhul munezzel ala abdil ummi wahya wî ya ku nazil bûye ser ebdê wî yê ummî ê nexwenda. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ummî bû. He? Yani ji bo yek ji rehma Xweda li ser ummeta wî ummî bû vê Kur'anê anîbû. Yani ji bo ku nekevin şüpheyê. Ne var ya yekî berê yasiyê meşgul bûna, kitabetê meşgul bûna, tişa meşgul bûna, wê gotina rew ji xwe ya berê zana. He? Ma kunte tedrî mel kitab pêşe ye werhasil dibê ولو انك تخطو بيمينك لارتابوا فيك اذا لارتاب المبطلون. اذا لارتاب المبطلون berê wê çi ye? İyi. Werhasil yani zaten ayet dibêje. Mesela eger ku te dê te berê yas kirina te o ew ê ew ketan şüphê. Resulullah hinkî dibêjin ji berê umî ya pişa elim yê filan ne were. Ne were. İhtiyaç tune bê. Xwe wê çaxê jî kültür, seqafet, seqafeta ew ê bû. A zimana bû. Ziman ser ew ê bû, ser ezberê bû. Ne li ser yazî û ew ê bû. Yani yazî hinkî cîca da lazim bû. Pir lazim nedibû. Xatemün Nebiyîn û sona pêxembera ye. Vel murselîn û Resûlayê jî we seyyidul xelqi ecmeîn seyyidul xelqi ecmeîn û temamî seyidê temamî mexlûqata ye. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hezretî Muhammed e. Huwe siratul musteqîm siratul musteqîm ew e rêya rast yanî rêya wî ye. Ew e yanî rêya wî ye. Newe rê. Wel heblul metîn ha El Kur'anul Kerîm kitabullah ve wehyü el munezel wasfê Resulullah bû. Mêze kitab El Kur'anul Kerîm kitabullah ve wehyü munezel ala abdihi el ummi ki wasfê Resulullah got huwe siratul musteqîm kitabullah ew ye. Kitabullah siratul musteqîm. Wel heblul metîn şimdi heblul metîn wasfa Kur'anê ye. Û hebla metîn ew e yanî ew benê quwetlî merxu pê bigire. Newe rê. Ellezî irtadahu Allahu li ibadî ê Xwedayê Teala xwe razî biye yanî qebûl kiriye ji ebdê xwe re û emerhum bi tetbîqî ewamirî û emrê wan kiriye ku emrê wê bîn cî û tenfîzê ehkamî ehkamê wê ew bikin bikin paratîkê yanî uygulamiş bikin we cealehu hîdayete li musterşidîn wê gerandiye hîdayet ji ê ku teleba reşadê dikin teleba rastiyê dikin we mi'eyne lil musteîn ê ku teleba yardimê dikin jî ji wan re kiriye alîkar we nûre lil mustebsirîn ê ku dixwazin teleba dîtinê dikin jî kiriye Ronkayî ji wan. Edreke el-zalimun wel-mustekbirun xeterehu aleyhim feharebuhum minzu lahzetil ula. Edreke idrak kirin, fêm kirin, zalim û mustekbir. Yani ê mustebid, ê zalimê hukimdar. Xetera wê yani tehlîka wê li ser xwe his kirin. Xeter mana mezayiya qenciyê jî tê û mana tehlîkê jî tê. Tehlîka wê his kirin. Feharebuhu Quranê re herb kirin. Mundu lahzetil ula. İlk andan itibaren yani ilk zamanê ewil. Ve hafizahullahu ama Xweda wê muhafaza kir mine tehrîfî ve zeyx. Ji tehrîfê yanî xerabûnê û zeyx ji tişê batil kevekê muhafaza kir. Ve tarade men hewlehu min hewlihi ehlel bid'i vel ehwa. Avêt ji dora Quranê ehlê bid'et û ehlê bid'a û ehlê arzû îstekê nefsê xwestiyê yanî tiştê ku nefs dixwaze. Tamam. Ve sexere lehu men ya'melu fi sebîlîhî. Jê re musexer kir yekî ku di rêya wê de emel bike. Yê ku di rêya wê de emel bikin jê re musexer kir. Musexer mana çi se? Yanî anî meydanê çê kir. Ve men yexdumu ulumehu ê ku ji ilmê wê re xizmetê bikin û ayatî ji ayate wê re fenbera fi kulli esrin cemaetun min cebahetitil ulema fenbera derketin ortê fi kulli esrî di her çaxî de di her zemanî de ne were her qirnî de cemaetekî min cehabîdetil ulema ji alimê mezin cehabîze cema cihbiz cihbiz yanî ê pir alim. Li şerhê ayatî ji bo şerhê ayetê wê tefsîrî meanîhî ji bo tefsîra meaniyê wê wel kitabetî hewlehu ji bo ku dora Quranê yaz kin tişta we îqraîhî wê bidin xwendin we neşî bela bikin heta wesele îleyna bi nessihillezî unzîle fîhî ela resûlîllahî sallallahu aleyhî ve sellem heta gihîşt me bi wê nessa ku hat nazil kin tê de ser pêxemberê Xweda sallallahu aleyhî ve sellem. Eynî di wextê Resûl de çi bû bi wî şeklî gihîştiye me. He yani bir şekli ku dibêjin yani lafz ve mana olarak. Aynı van lafza wextê Resulullah da hebûne, aynı van mana wextê Resulullah da bûne. Zaten mana lafza da ne. Ancak dedi Kur'an ilk evvel unzile ala seb'ati ahrufin cana dibêjin ew were vê xoniyê. Yani mesela wextê ji bo ku tedî zor biye hê nû nazil biye mesela teale helumme yani êd mana hev da Resulullah izna qebîla daye ku istimal bikin ji bo ku zû bielmin. Pişta zemanê Hezretî Osman ku vana artixin hêdî hêdî herkî luxetê xwe ew kiriye û herkî îca ew çêbûne zaten vekirin daxiste ser herfekî. Ser herfekî yani ser ama ji yek ji wan herfê ku wextê pêxemberê me de hetiye sallallahu aleyhi ve sellem. Û belkî herfê tabi ê gora Qureyşiya. Ê zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jî Qureyşî bû û sorun tê tune. Yani kes nikare bêje Quran tehrîf biye. Dijminê Quranê jî nikarin çünkî Tehrîf bûna ne Quran kad nehebûna. Çend încîlî încîl in. Ji belkî bi seda încîl hebûn, daxistine çar heba dîsa jî muxalifê hev in. He, daxistin çar heba dîsa muxalifê hev in. Ê Quranekî hebûne, Quranekî ayrî hebû. Tune. He, cem Wehabiya eynî Quran e, cem Mu'teziliya eynî Quran e, cem Sunniya eynî Quran, te eynî Quran. Weqet min ê şiya pir bêjin wala ê şiî kî îtîqada wan xerab ye ew ne ji ew ye. Yani ew jî nabêjin vê Quranê ne a wextê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ama ew tiştî ekleme û zêde û kêm pê dibêjin. Vê musheba Hezretî Fatîme û wehî ji Fatîme re hatiye û filan tiştî were tiştî ayrî dibêjin. Ji Quran tiştî îdianê ayrî dikin. Yani ew jî vê înkar nakin. Vê Quran înkar nakin. Ve qed hawele el-muğridun et-teşkike fi sıhhati ve nisbeti. Tabi ew kirine, girişim kirine, çabalamış bûne. Ne were? Yani muhawele dibêjin. Ne were? Yani ê ew ê xerezilî. Ê xerezî xwestine yanî xwestine ku şubhê çêkin di siheta wê û nisbeta wê de yanî ku vêna sehîh e û nisbeta wê ne axte dixwarin bê fayde ye. Ne were? Îlla enne el-waqi' tarîxîye bekketehum. Waqeyê tarîxî wan îskat dike, deseknandin. We tehqîq ilmî efhemehum. Tehqîqa ilmî devê wan girê dide. Wallahu huwel qail, zaten Xweda gotiye inna nehnu nezzelne zikre we inna lehu lehafizun. Me Quranê nazil kiriye, em ê wê muhafaze bikin. He? Û zaten û werê jî biye. Carkî muhawele nakirine zemanekî da xwestine gotine ka mesela mumkun em degişkî nekin. Mesela cine dibê elîmen hekîmen. Ya dibê mesela gafûren rehîmen rabûne rehîmen anîne pêş gafûren anîne paş. Wê ya bîle Müslüman pê hesiyane Xwedayê Teala wan daye pê hesandin û cî da îbhak kirine. Dane îbhak kirin. Wana bîle yanî gotine ku bibe îro hêdî hêdî pê bilîstin. Nikarin nikaribûne pê bilîstin. ومضى كل المشككين والمستهزئين تمامي وانê ku guha şubhê dixwazin çêkin û henekê Quranê bikin wana tev çûn mirin وبقي القرآن. قرآن ما رمزا لخلود الرسالة وصحتها ووحدة المسلمين إشارة رمزة نشانة ji dewambûna risaletê re yanî ku risalet ebedî ye, risaleta pêxembertiya wî û sehîbûna wê û yekitiya misilmanan we huwe nefsû beyne eydîhim eynî Quran e di navbeyna destê wan de ala îxtilafî fîreqîhim wan got oqa firqê ayrî jî yu'minûne bihî pê îman tînin we yete'ebedûne bi tîlawetî bi tîlaweta wê jî îbadetê dikin. Fatihê dixwînin. Yutba'u fî Mekke Li Mekke tê teb'kirin, feyuqra'u fil Hind, li Hindê tê xwendin, we Îran li Îranê tê xwendin, we yutba'u fi Tehran, Tehran de tê teb'kirin, feyuqra'u fil Hicaz, li Hicazê eyn tê xwendin, we Misr eynî ye. Biya nikarin dekiş bikin. Eva Qur'ana Resul kes nikare dekiş bike. A ji xwe ayrî tiştîna çêkin ew ayrî û gora rastî û sabiqtiya wan e. Wel yewm nera, îro em dibînin fi meşariqil erdî we mexarbiha. Di yani di şerqê û xerbê de. Yani rojhilat û rojava. Yani temamî evan kînatê ji ewê ne, kînatê ji temîmê ne. Yani temamî dinyayê de em bînin ewdetê lel Quran. Vegerekî bar Quranê çêbiye. Û îqbale min şebab genc berê xwe dane Quranê min qati'en nazîr benzerê wê tune. Yani berdanekî benzerê wê tune. Ê wek wê tune. Mîma ceddet el hacete ila wed'i risaletin yani ev jî ihtiyaciyê nû kiriye. İhtiyac nû kiriye bal çêkirina rîsalekî tuînû talîbe ku yardıma feqî bike, öğrencî bike. Aleyküm selam ve rahmetullah. خمس ثلاث دقيقة 5 دقيقة. تعين الطالب إلى الإحاطة ku yardıma talibê bike على الإحاطة ser إحاطة. نوري ولو جزئية ولو هندك بجي بالعلوم القرآنية كوي بري بدا علوم القرآني لما فيه من إيضاح حقائق متعددة حول كتاب الله شنو تدا إيضاح حقيقي حقيقتي قالك حقيقتها هنا دورة قرآني تمام علوم القرآني ورينا و إلى وضع رسالة تعين الطالب على الإحاطة ولو جزئيا بالعلوم القرآن لما فيها من إيضاح حقائق حول كتاب الله ورد على أباطل وافتراءات أعداء الله. نوري ورد سر باطل وافتراء جملة خدا. تمام يعني احتياج شيء بيبقى رسالة وري. ها؟ ولما كانت الإتقان في علوم القرآن للإمام جلال الدين السيوطي من أكثر الكتب نفعا في هذا الميدان استمر إتقان في علوم القرآن إمام السيوطي أن إك فايدة بربط في ألاني دا في سحيدا نوري اخترت اختصار فصوله من قصد از بالموي كن بكم برشي اوي يعني برشي وي وتيسير الفاظها لفظي رحت بكم وتحقيق نصوصها نصوي تحقيق بكم يعني عسكري ليسهل على كل مطلع تناولها واستيعابها. جبوك حتى فاش هر ايكو سر ايكو مطلع اي بخوازه في علمي بخوازه يعني تناولاوي يعني بخويدوي وقرب قابصه مش بيه. هندك بكارة وقت يكفر بقى فإن أصبت خيرا أجاب من الفير تشتكي قنج كربا فمن الله خدايا هاتش خدايا حبونا مجوية. وإن أصبت خطأ وتقصيرا أجرك من خطايا من تقصير من هبن فمن نفسي أوجي كما يامنه. إنسان من شيء خطأ نسيانه. ومن الله المغفرة والسداد. راستبون ومغفرة هر خدايا جل جلاله. بس. عملي في هذا المقطع. فربخين ده برأيه وري بوكا درغام بيجيش. بلادي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ياسك خوشك وبيجي كمانجي وبيجي وهي.